1933. aastal pandi alus koolitusasutusele, mis on hetkel ainus lennundusalase rakenduskõrghariduse õppepakkuja Eestis. See on Eesti Lennuakadeemia. Rääkige meile, Elika Tootsi, et milliseid erialasid teil pakutakse? Meil siis saab õppida viite erinevat eriala ja kõik need on seotud lennundusega. Osad siis õhus, osad maa peal. Saab õppida piloodiks, saab õppida lennujuhiks, saab õppida lennunduse side- ja navigatsioonisüsteemide spetsialistiks, saab õppida neid õhusõidukeid ka hooldama ja kõigele sellele lisaks siis on veel selline eriala nagu lennundusettevõtte juhtimine. Ja millised on sisseastumistingimused? Sisseastumistingimused on erialati pisut erinevad, nii et kõigil huvilistel soovitame meie kodulehelt www.lennuakadeemia.ee järele vaadata, aga kindlasti peab siis olemas gümnaasiumiharidus, peab olema sooritatud laia matemaatika eksam ja võõrkeele riigieksam. Ühel erialal nüüd sellel aastal me matemaatika eksamit ei nõua, see on lennuliiklusteeninduse eriala, et seal siis matemaatilisi oskusi testitakse kutsusobivustestidega. Ja kui palju on teil õppekohti? Igal aastal me võtame siis kõikide erialade peale kokku vastu kuskil 55-60 õpilast. Ja millised on lõpetanud tuleviku väljavaated, kus nad saaksid töötada näiteks? Meie kooli lõpetanud saavad siis töötada nii Eestis kui välismaal, kuna mitmetel erialadel on siis litsents, mis kehtib ka Euroopas. Et kindlasti töötatakse siis Eesti näiteks õhuväes, Estonianeeris, erinevates väikestes eraettevõtetes nagu Panna Viatik või Pakke Ravio, aga tublimad, kes ise pisut vaeva näevad, saavad siin siirduda ka välismaale. Näiteks meie piloote on Saksamaal, Indoneesias, lennujuht Austraalias, nii et maailm on valla. Aitäh teile selle intervjuu eest! Seega kõik, kes on huvitatud lennundusest või sellega seotud teenindusest, siis teadki, et Eesti Lennuakadeemia on parim koht, kust oma tähelendu alustada.